Биһиги былырыын 421 киһи кыттыбыта. Иллэрээ сыл 420. Онон буолла бу быйыл 470 киһи Хаҥалас хапсаҕайа иһиттэ. Ок, дара Тахтаамала! Дара! О, хайда! Туспа чемпионат. Эҕэрдэ Айрон YouTube канал сурутааччылара, саха төрүт көрүҥэ хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр, Айрон устар бөлөҕө Өрөгөй спорт уораҕайыгар нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ А категориялаах республикатааҕы хапсаҕай түһүлгэтин сырдата кэллибит. Онон бу сытыы киирсиилэри, кылбар кыайыылары, халбархай хамсаныылары биһи канаабытыгар бииргэ көрүҥ. Кэрэ Миша проходта көрдөрө. Михаил Осипов, Россия призера. Хада, что-то из мира карате, да? Дугуйда, ну, разминка тоже жесткая. Баларыҥҥа түһүргэ ардаххана. Хас киһиттэн бастаабыккын эдик? Атак үч қақма бұдым. Быйыл заряжен. Түрге беттаны. Балданта реваншпыты ылабыт. Так, так. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук быйылгы түһүлгэ бастыҥ хапсыылара хаҕаланнылар. Уолаттар бээһэ уопсайа ыйааһыны Өрөгөй спорт комплекска ааспыттара уонна бүгүн икки бөлөҕүнэн арахсаннар гражданскайдар уонна комитет үлэһиттэрэ диэн арахсаннар киирсэллэр. Бөлөхтөрүгэр бастаабыттар финалга тахсаннар кыһыл көмүһү былдьаһаллар. Бөлөхтөрүгэр иккис буолбуттар тутатына үһүс миэстэ боруонса медалин түөстэригэр кэтэллэр. Оннуттан бүгүн сытыы-хотуу хапсыһыыларбыт финалга дылы биллиэхтэрэ. Сарсыҥҥы күҥҥэ финалларбыт медаллары былдьаһыылар. Ону таһынан икки ыйааһынынан Аар Дархан аатын былдьаһыылар буолуохтара. Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөстөр 100 тыһыынчанан наҕараадаланыахтара. Онон дьэ сытыы-хотуу хапсыһыылары салгыы көрөн иһиэххэйиҥ. Любомир, тоҕо киирсибэккин? Дугуйдаах хайдах хайдай бастыыр киир? Бу күрэх хаамайаҕам хаастааҕа Баһылай бүнэ күрэп Чурапчы чулуулар. Хаҕа толе. Эһэр хаста хаҕа таҕыста диye курта. Хас олун тустары бин? Төрдүөлөр. Ата бу бу турниры кая хото хаджыбытын бу турнир уратыта туохха хатар диэн эбини. Манан интэриэһинэй диэн круговой урукку быраабыланан барар. Биитин ката тахына такка келе Ким чахчы күүстээҕин баһаарар түһүлгэ буолар. Мана ким уһун тыыннаах именно. Ким уһун тыыннаах онно. Он только центральный почти бары кэлэллэр манна. Состав блок мөлтөх буолар. Например, мин бэйэм группабытын тахарбар бастыырбар Былатыны кыбытым дии. Былатыны кыайабын бастаан. Онтон Тимур Николаевы кыайабын. Онтон Хопурун Хопуруновы кыайабын. Оны хире например, кисэмин сохторомун Хопуронов уонна кими сохтором Тимура. Онон да хамабытым дии. Эдуард Максимов кыһыл муннук уонна күөх муннуктаан Бурятияттан Балтан Сужипов. Дьэ доҕоттор, саалаҕа сэргэхсийии буолла. Кыһыл муннуктан Эдуард Максимов, күөх муннуктан Балтан Сужипов. Бу уолаттар Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханын былдьаһыытыгар көрсөн турардаахтар. Онно Балдаан баһыйа туппута. Эдуард Григорьев былырыыҥҥы министерство билиһин Аар Дархана. Онон да икки кытаанах ааттаах уоллаах бөҕөстөр көрсүһүүлэрэ. Балдаан Сыжипов Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана. Аҕыйах хонуктааҕыта Буучугурас үрүҥ көмүс призера. Онтон Эдуард Григорьев аан дойду кулууптарын чемпионатыгар кыттыыны ылан кэллэ. Онно да билигин түһүлгэҕэ көрсөллөр. Бастакы баалы Балдан Сыжиповка биэрдилэр. 30 секунда хаалла. Оксе, да-да-да, хамнаныы буолан эрэр. Олох үчүгэй хамнаныы буолан ылла. Эдуард күүскэ холбонно. Сүүрбэ гында хаалла. Ох, тэбэн көрөр. Үчүгэй, үчүгэй, хамнанан ис. 15 секунда хаалла. Хонноон тоххун көрүөххэ сөп. Оба! Дьэ-да, атахтаан көрөр тохтоһох. Аҕыс секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Үс секунда хаалла. Икки секунда хаалла. Уонна биир нол ахсаанынан Балтан Сыжипов баһыйа тутта. Эдуард Максимов. Нэрэ хапсыһыы салҕанан барар, үс мүнүүтэ хаалла. Афанасий Протопопов кыһыл муннук Уус Алдан Саха спордун маастара уонна күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн республика улахан дьоҥҥо 5 киилэҕэ үрүҥ көмүс мэдээллээх Ыстапаан Бочо. Ыстапаан Бочоттон олох үчүгэйдик бырахсарын билэбит. Афанасий Протопопов өр сыллаах тохтобул кэнниттэн 2024 сыллаахха иккис күрэҕэ Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын кыттыбыта уонна билигин Гран-при нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар министерство бирииһигэр кытта сылдьар. Оокта дьара атахтааһын буолла. Аҕыс секунда хаалла, то билин бочо таһаардаҕына баал хорунуоҕа. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Үс секунда хаалан турар. Уонна Степан Бочо биир-биир ахсаанынан кыайыыны ситистэ. Алексей Сазонов Россия Саха сирин хотугу многоборье спордун маастара уонна кинини утары Петр Сивцев. Дара мельница барар буолла! Хаабытайдаах мельницаны көрдөрөн ыраас кыайыны этистэ Петр Сивцев Нам улууһун баһаарынай улууспа үлэһитэ. Кирилл Павлов, Тимур Андреев. Октара Кирилл Павлов атахтаата. Уонна дьоһуннара ыраас кыайыыны түстэ. Дьулустан Попов, Николай Николаев. Саха спордун маастардара. Андрей Сапронов. 15 секунда хаалла билин Ньукулай хоттордоҕуна эрэ кыайыы кэлэр. Оо, уонна Ньукулай Ньукулайа бүккүн алахсаанан абырыттаран иһэн ыраас кыайыыны Дьэрэ кытаанах киирсии буолан эрэр. Кыһыл муннуктан Дьулустаан Калачев Республика боруонса призера Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа Эҥсиэли хапсаҕайын кыайыылааҕа Буучугурас призера уонна кинини утары Айсен Килибеев Саха спордун маастара Таатта улууһун чиэһин көмүскүүр 95 киилэҕэ тахсан киирсэ сылдьар. 75 киилэҕэ бырааттыын аҕабыһынна бириистэрин Аар Дарханнаата ыла сылдьыбыт. Ону таһынан республиканс Айсен Килибеев! Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн раз кылбар кыайыыны ситистэ. Тэрэнтэй Халгаев, Уйбаан Друзьянов киирсиилэрэ. Тэрэнтэй Халгаев нэдиэлэ аннарааччыгар Буучугурас турнирын кыайбыта дьэ тахтааһын буолла. О, Иван Друзьянов! Бүтүн Россиятааҕы Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа Буучугурас хапсаҕайын кыайыылааҕын баһыйа тутта. Онон уолаттар иккис эргиир кэнниттэн биирдии кыайыылаах, биирдии хотторуулаах салгыы күрэхтэһэллэр. Түһүлгэ аамай аҕам хаастаах бэтэрээнэ 67 саастаах Баһылай Бүнөкүрэп кыһыл муннук Өймөкөөн, күөх муннуктан Юрий Кузьмин Хаҥалас. 30 сөкүндэ хаалла. Баһылай Бүнөкүрэби эдэрдэр холобур оҥостуохтаахпыт. 67 сааска чэбдик туруктаах түһүлгэҕэ тахсан хапсыһа сылдьар. Бойцы невидимого фронта. Как Костя, турук хайдай? Турук үчүгэй. Первый. Пока бастыҥ турук булаары турар. Кытаат. Пока үчүгэй туруктар. Кытаат. Именинник аҕарда. Вертушка коронкан да паус. Кэтэһэбит бүгүҥҥү турнир. Хомпу. Айран эбит да? Хомпу, хомпу үрэх. Ылдьа утаралааччыларгын көрө тураҕын. Хаһыаҕыта иһи бөлөххүтүгэр? Иккиэбит. Иккиэҕит? Астын полуфинал. Вот. Ким бары? Алик Ушатов. Алексей. Биир хотторуу. Хаһыаҕыта иһи бөлөххүтүгэр? Аҕыспыт. Да билин да шанс бар бу. Бар. Так, атаат. Оттон дьэ бу быйыл биһиги хапсаҕайбыт бэһис төгүлүн ыытыллар. Биһи оттон бу күрэхтэһиини 2020 сыллаахха 19 сылтан толкуйдааммыт 20 сыллаахха баччаларга ыыппыппыт. Оччолорго буоллаҕына бу оттон аан дойдуга Россия уонна Саха сиригэр бу ковид ыарыы кэлбитэ. Уонна биһи тон бүгүн кэпсиэххэ буол туһунан тоойуохха пятница күн зрелищнай тэрээһиннэри ыытыы туһунан бобуу кэлбитэ. Киэһэ. Маассабай. Маассабай тэрээһиннэри. Биһи буоллаҕына онно хубуотаҕы ыытыахтаахпыт модуҥҥа. Манныгы хаалааһыммыт барыта тэтэрийэммит дьэ тыҥа олордохпутуттан дьон ыҥырдьан барбыта били ити компания генеральный директор Куорова ыарыйда дьайдааныбыта бары истибиппит. Ону дьэ истэн хайыыбыт диэн буолла. Ону ыытыахайын, оннуттан кэлэн наһаа хабан кэбиспэттэрин иһиэммит ыыттыбыт буотаҕа. Өрөбүлүгэр ыытан бүтэрээ истибит. Онон буоллаҕына ити тыкылымүччү ити кэрдиис кэмҥэ хаҕалаабыппыт. Дьиҥинэн бүтэн бараммыт эһиил ыытабыт ыыппаппыт диэн дьиҥинэн онно быһаарына илик этибит онно бу саас иҥин командировка аһартахпытына биһиги үлэһиттэрбит бу бэйэбит даҕаны бу доҕотторбут бииргэ дьоннор бу бары это эһиил ыытыахха баар эбит диэн хаттара ыытаҕыт туһуохту диэн ыйыталыы үлэһэн дьэ ыытабыт диэппит онтон дьэ хаттара иккити ыыттыбыт оттон ситимнэнэн ситимнэнэн баран истэҕэ дии. Быйылгы түһүгэ бэһис төгүлүн ыытыллар. Ол курдук былырыын была 429 участок буолла, быйыл былаанытан аҕыйах оҕус, но 304 участок буолла. Олортон 65 маастар. Ол иһигэр биир почетный маастар бар. То бүгүн күрэхтэһиибит былаана үс круг полностью барар. Программа быһыытынан хэттэн аар чаас кылла. Ата бу күрэхтэһиибит уратыта диэн икки бөлөхтөөх. Биир бөлөххө гражданскайдар диэннэр, ол аата структура үлээбэт дьоннор диэн. Уонна буллаана структура үлэһиттэрэ ОБЖ диэн группа. Ыйааһыннарга бастаабыт дьоннор бастакы миэстэни көрсө быдьаһаллар. Гражданскайдар уонна ОБЖ группаттан тахсыбыт дьоннор ыйааһыннарыгар иккис миэстэ буолбуттар автоматически үһүс буолаллар. Үсүһү быдьаһы диэн суох. Система буллаана система додуух поражение диэн. Иккитэ хотторбут турур. Былыргылы. Ол курдук били үөһэттэн көрдөөн иһэр. Суомайдаабыт киһи үөһэ таххан биэрэр, оннуттан аллараа түһэн иһэр диэбит курдук. Өскөтүн буллаҕына икки буолан хааллахтарына сирэй көрсүүнэн иккистээн тутубаттар диэн. Онтон үһүө буолан хаалар түгэннэригэр очколоох саһаны булар. Онно дьэ ким чисто кыайбыта уонна тугунан бириэмэнэн кыайбыта. Бириэмэнэн кыайбыкка холобура үс мүнүүтэ үс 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 балл очко уһуруллар. Онтон чисто кыайбыттарга түөрт очко булар. Түгэнинэн туһанан ыйытыахха, республика чемпионата быйыл Сунтаарга буолара күүтүллэр, оннуттан ровно биир ый хаалла дии лоп курдук. Оннуттан онно бэлэмнэнии хайдах баран иһэрий, быйылгы чемпионат туох уратылаах буолары То быйылгы чемпионаппытын былырыын бу Кубок Федерации Сунтаарга буоларын баһабыппыт. Ол курдук Сунтаар баһылыга уже мана бэйэтэ кэлэн туруорсан кэлэн сметатын көрдөрөн бу маннык маннык ыытабыт диэн биһи сөбүлэммитин ыллахтара диэн. Онон билин дальше балаһыанньабытын хайыахтаахпыт, мунньахтыахтаахпыт, балаһыанньабыт хата тахарын. Онон кыра да биһиэхэ хаалла, то бу неделя уже балаһыанньа тахара буолуо. Хамыыта. Хас ыйааһын аайы хас кыттааччы киирэ көҥүллэнэр биир улуустан? Там билигин ол пока биллэ илик. Мунньах буолла, мунньах эдиттэн биллиэҕэ. Үс буолар дуу, икки буолар дуу, биир буолар дуу, онон да баһарыппыт. Ол кэлэр нэдиэлэҕэ сессия Оннотон бу чэпчэкитэ хоокулаҕар буккуллубакка бутуур таххыбатын диэн мин баҕарабын оннотон күрэхтэһиибит этэҥҥэ өрө күүрүүлээхтик ааһарыгар. Махтал. Дьэ да кытаанах хапсыһыы буолан эрэр. Министерство үлэһиттэрэ Александр Халыев кыһыл муннук Саха спордун маастара таатта. Уонна кинини утары күөх муннуктан үс көрүҥҥэ Саха спордун маастара Владимир Федоров балтараа мүнүүтэ хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Дэр Александр Халыев кэнниэр таҕыста. Дальше перевод оҥорон кэнниэр тахха салгыы атаҕар көстө. Уонна раз кыайыны тиһэн үһүс кыайыытын сурунар Саха сирин уонна Россия спордун маастара Росгвардия байыаһа Александр Халыев спорт маастара Таатта улууһа. Дьара 304 кыттааччылаах түһүлгэбит үөрүүлээх аһыллыыта буолан түмүктэннэ уонна билигин барыллааһын хапсыһыыларбыт киэһэ сэттэ аҥаар чаасканна барыта ыытыллыаҕа сорох ыйааһыннарга финалистар баһарылыннылар уонна сарсыҥҥы күҥҥэ хаамай сүрүнэ кыһыл көмүс медаллары былдьаһыы уонна аар дархан аатын былдьаһыылар буолуохтара. Онон алгыы хапсыһыыларбытын сытыы киирсиилэрбитин көрөн иһиэххэйиҥ. Хас киисини оҥордум Үс киисини оҥордум. Үһү кыайан иһэ. Үһү кыайдым аа. Онотон хайдах турукка сылдьаҕын бэйэн дьарыгын? Аата дьарыгым холобур быыс буллахха дьарыктаатым когда как. Үлэ быыһыгар. Үлэ быыһыгар. Эбиэккэй диэпин. Оннотон билигин биир сылынан Манчаары буолаары турар. Ааспыт Манчаары биэс сэттээх киирсибитэ, оттон быйылгы Манчаарыга хас киилэҕэ оттон отбору аастаххына тиийиэххин эбий? Иһитгэ оттон биэс сэттэһэми буоланнар бу. Ыйааммын көрүнүм. Биле турнирдарга чаал 15-ке. Так, 65-ке. Оннотон бу быйылгы турнир тэрээһинин туһунан туох атардааххыный? Турнир тэрээһин туһунан шөйбэккэ тэрийбиттэр. Тылаайа буолар күрэхтии. Таһымалаас улахан. Тайдар уолтарын буолнайдар эбит. Онно ол үлэ уолтарын бүппэттэрин курдук маннык күрэхтии буолар. Үчүгэй бадигина. 65 киилэҕэ бэйэҕэ бөлөххө түөр хаһыаҕытай? Түрбэ түөтэтибит билигин уонча буолан хаалбыт. Өссө билигин тэттэн ааргыллы икки инчисин оҥорон. Икки куругуйун оҥорон буолар. Онотон Ньурбаҕа хапсаҕай хайдах хайда турарый? Хамаанда хайдаҕый? Билин бааллар да уолаттар. Уолаттар бааллар аа. Тренер бут Нехруков Дмитрий Михайлович директор. Уолаттар мунньар. Бу күрэхтэһиэбэ тэгэлбэтэ. Ата Мустабыт эмбер. Нэһиили Мустапыт чөйдүк бары. Эдэр уолаттар бааллар эбит. Оннотон бу түгэннэн туһанан хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэргэ туох диэн баҕа санааҕын этиэн этэй? Баҕа санаам диэн туох бу чөл олоҕу тутуһун онно хапсаҕайа быраҕыман бэйэбит хахалар көрүннэрэ сайыннара туруохха наада онно дьарыктаныахха күрэхтэһии кытта Махтал Да, Костя эҕэрдэлиибит кыайыгынан оннуттан бөлөххөр бастаатын уонна хассын аҕа 15 килэ кыһыл көмүс медали былдьаһаҕын быйылгы түһүлгэ киирсиилэрин онтон хасыаттаттан хас киирсиини оҥордугуну оннуттан хайдах күрэхтэһии ааһан иһэрий? Махтал. Ата бүгүн уһун баады буолла дьэ. Хасыата тоҕустан билигин хас буолла хэтте буолла дьэ. Хасыата тоҕустан хэтте хэтте схвакка оҥордум. Хэтте схвак. Аа хэтте схвакка аха. Ото бу туохтаах дьэ. Кыайбыт Аха кыйтар кый ол ол оннук буолан туох баайа. Манныка кисибэдэ. Ол бу бу күрэхтэһиигэ бастыым кытынна манна. Аа эти кыттабата. Оното этэҥҥэ бастыы түмүктэннэ. Асан финал. Оното бүгүҥҥү күннэххэ ханнык хапсыһыы олус ыараханнык, психологическай өттүнэн ыараханнык аастыный? Хапсыһыы Анатолий Сивцевтин кинетер то аха реванш буолла. Он эти брапын Кириллин Василы кытырастым түт. Хара кине дигит яхала. Онна оннатан бу икки кисиэтен финалга жугаха була ари тоқтаа хам бир. Хем бир ки долгуя. Эпидестах буолла. Бир сыһан ордун катаран. Онна Онна барда да еще тоқ киши. Хапсай буолла. Мен хапсай барда ырахан. Нербе киши де яха. Долгуйма, долгуйма. Мабы, мабы. Туспа чемпионат. Ким кайын да? Эду фаворит. Андрей Захаров ылсара боло жарыкка. Bu otut, otut bulur. Eh, bu iki da. İki. Kamera. Үс дурожек сиргэ түстэ. Тэрэ Иван опять берен надо будет. 12. Төрдөн үс. Хара хара. Төрдөн үс. Ньукун Нураба, кай шайын кайдай? Эчэйин. Иншүө буолбута. Дартана жаан. Хачайданам көбөргө пока кирбэх хадьа. Отон ханнык түһүлгэ иин көрүөхпүтүй элбэх киһи кэтэһэрэ буолуо. Пока охпа. Сеттяпка ен көбүт. Шөй болла, шөйжү көрдөн баран. Этто 15-тери кэтээн көрө жаҕан. Яҕаммын тааран Чаа кытаат. Республика уонаҕас сыллаах чемпиона Афанасий Протопопов. Апоня хасы буомман тонно жаҕаны? Икки да үс туолла. Икки да үс Хаҥаласка хата киисиэккиний? Бес эрэ буолла. Хата бараня тосикканан. Иккитэ кэйэн баран биирдэ кэттэтин. Кимне киирэн? Баа хаҥас барар. Республика баарга. Дьэрэ, бүгүҥҥү күн түмүк хапсыһыыта Сима Яковлев Горнай уонна Тимур Николаев. Кэлиҥҥи кэм саамай стабильнай хапсаҕайдьыта. Дьэрэ, сутугур тохторуйан атахтаата Тимур, ол эрэн Серафим Яковлев атаҕын куоттарда. Хаҥалас хапсаҕайын ыйааһыныгар боруонса мэдээллээҕэ. Ону таһынан Аар Дархан аатыгар 66 бөҕөстөн бастыҥ буолбут Тимур Николаев. Дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ төрдөн үһүс Буучугурас Баһылай Степанов бирииһигэр, ыйааһыныгар уонна Аар Дархаҥҥа тэҥнээҕин булбатаҕа. Уонна бу да сырыыга Араас кыайыны ытыйан төрдүс эргииргэ төрдүс кыайыыта оһолунна. Кылаайы туора иһин уларыйыылаахпыт. Быйыл биһиги ыытабыт хаҥа тугунан бу министерство аннынан буоллахпыт. Ол иннинэ комитет этибит. Бу ааспыт сылга республика Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев ананан баран биһи министрбитин ылан эһиги министерство буолаҕыт диэн бары соһуйбуппут. Уон олус түргэн баһарыы буолтонон биһиги оттон хайаан да министерство буолбут туора таһымҥа да кыахтаахпыт диэн билин ити көрбүппүт курдук бу Гран-при Минго ОБЖН диэн буолла. Былырыын оттон госкомобеспечение күрэхтэһиитэ диэн этэ. Билигин буоллаҕына Минго ОБЖН диэн. Бу ОБЖ диэн тылларта бары билэллэр. Обеспечение безопасности жизнедеятельности. Нэһилиэнньэ олоҕор дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство күрэҕэ диэн буолар. Биһиги былырыын 421 киһи кыттыбыта. Иллэрээ сыл 420. Онон буолла бу быйыл 470 киһи хлебозавод Хаҥалас хапсаҕайа иһиттэ. Онон буолла ити көрдүн ити тыа сиригэр ыытылла турбут хапсаҕай хаҥа таһымга тахан бу биһигини аһары куоһаран элбэх киһи кыттыбыта оннуттан этэргэ дылы бу хапсаҕайга өссө төгүл төхтүрүйэн тугу биэрдэ тыын биэрдэ ол тыынтан биһи дигинэн ити элбэх киһи түмэммит эмиэ көрдөрөммүт диэммит эмиэ үөрэбит онон онтон бу хаха дьонун күүстээх быһыйдара этэргэ дылы былыр былыргыттан иилээн хаҥалаан кэлбит бу хапсаҕайдара хаамай төрүт бу национальнай көрүҥмүт хайдырыата хапсаҕайга биһи бу министерствобит ону бу биһи тэрилтэлэрбит маннык үлэлии хамныы сылдьалларыттан үчүгэй уонна тэтэгил бу биһи хапсаҕайбытын өрө тутар буоллахпыт уонна биллэн туран бу кыайыылааҕы быһаарарга сүрдээх үчүгэй баа дии онон биһи бу Григорий Антонович Захаров республиканскай категориялаах судьуйа уонна кини тула сылдьар хуйалар кытта түлэспит бэһис сылынан мин хылы-хылаайы көрөбүн сөҕөбүн бу үрдээх үрдүк хуйалыыллар уонна да билигин аныгы технология быһыынан ити барытын видеокамеранан көрөннөр хуутууллар олох самый объективный үчүгэй худьуолааһын диэн көрөбүн онон биһиги ити халайааччыбын кытта олорон эмиэ кэпсэтэбит эһиил дьэ хайта ыытыахпытый диэн онон биллэн турар баҕа баар Онон биллэн туран билигин олох уларыйан дьон үксэ тугунан көрөллөр бу холобура эһиги каналга буолуммун көрөбүн ити YouTube каналы дьон барыта көрөр. Онон бу мааман бу хасыаттан быһа барытын биэрдэ. Итини таһынан бу Триумф бэйэтин туга баар. Ону таһынан бу спортивный комментатор Александр Посельский эмиэ установла прямую ыыталлар. Иннинэн биллэн турар бу хаалаҕы уол киһи аҕыйаҕа диэн олох киһи билигин быһаарбат кэлин кыһаммат буоллубут. Тоҕо диэххэ хүннүнэн билиҥҥи спорду дьон диеттэн олорон көрдө. Тоҕо диэххэ ити кабиит үөрэттэҕэ дии. Дьон арыйда хынньана-хынньана олорон дьиэлэргэ үлэлэрин үлэлэнэ үлэлэнэ оҕолорун көрө-көрө көрөллөр буолуохтаах диэтим мин олох эрэнэбин. Онон хапсаҕайга оттон ханнык эмит кыра кылаат хайдыыта киллэрбит буоллахпыт биһаттан үөрэбит онтон. Дьэ, күндү доҕоттор, 304 үс бөҕөс кыттыылаах түһүлгэбит бастакы күнэ түмүктэннэ. Ол курдук уолаттар сытыы-хотуу хапсыһыылары көрдөрдүлэр. Хорох ыйааһыннарга финалистар билиннилэр. Сарсыҥҥы күҥҥэ хорох ыйааһыннарга финалистар биллибиттэрин кэнниттэн Аар Дархан аатын былдьаһыыга дьэ 100 000 кимнээх буолалларын биһиги каналбытыгар көтүппэккэҕит, эриттэрбэккэҕит көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Роберт Сидоров, Николай Николаев. Здравлар лоттар, Кагадай, настрой, Чакайда. Былырыҥҥы чемпион 107 киһиттэ. Быйыл бэйэн сэттээх киисээччи. Маннык киһи баар, ынырык удобный уох Роберт, Роберт абсолюткалыыр да? А, абсолютка бэлэмниитим. А, да. Кобяйская школа Капсагая. Олимпий Васильев, Сергей Николаев. Ай, куу. Проход, бросок. О, чокко табан түһэрдэ Опа. Түһэссэтэ. Хас балан хааллыыта 75? 11. 11. Александр Гермогенов эдэрдэргэ республика кыайыылааҕа Петр Парников Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ диэххэ да Петр Парников хапсаҕайа эмиэ оҥочойдук хамнанар Үтүө сарданан Аан дойду студеннарга үрүҥ көмүһэ уонна таан куолабы кыайбыта уонна үрүҥ көмүс призер. Эти кэмэттин? Кэмэттин? Ити Владислав Петров. Аа. Хапсаҕайга маастар. Бөккө бэһэ меншети көрдөрбүтэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, хапсаҕайбыт иккис күнэ аҕаланна. Ол курдук билигин бу биһи кэннибитигэр барыллааһын хапсыһыылар буола тураллар. Бөлөхтөргөр бастаабыттар кыһыл көмүс медаллары былдьаһыахтара, иккис буолбуттар боруонсаны, ону таһынан икки ыйааһынынан Аар Дархан аатын былдьаһыылар бааллар. Оннуттан бу канал статистиката көрдөрөрүнэн үрдэ элбэх киһи каналы уруттарыыта суох көрөр, оннуттан хайаатар даҕаны каналга уруттарын, ханааларгытын үллэстин, онно спорт сайдыытыгар бары биир тэтимнэн бииргэ хамнаан иһиэххэйит. Дэрэ, түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Ларион Андреев, Хаҥалас уонна күөх муннуктан Александр Винокуров, Өймөкөөн, Түргэн спортивнай клуб. Ларион Аммаҕа ыытыллан ааспыт ММА күрэҕэр бэйэтин киирсиитин олус чаҕылхайдык кыайбыта, утарылаһааччытын. Онно билигин Хаҥалас хапсаҕайыгар абсолюткаҕа үһүс миэстэни ылбыта уонна билигин министерство бирииһигэр кэлэн 75 киилэҕэ утарылаһааччыларын барытын кыайталыы сылдьар. Дээрэ атахтааһын буолар. Ларион көмүскэниигэ сылдьар. Александр кыайтаран иһэр киһи быһыытынан үлэлиир. Дээрэ Ларион аны киирэн көрөр. Тоҕус сөкүндэ хаалла. Уонна биир нал ахсаана кыайыыны итистэ Ларион Андреев. Алтыс кыайыытын хорунна. Дьэ эрэ, түһүлгэ кыһыл муннуктан Петр Парников. Уонна кэннэ утары Эдуард Григорьев күөх муннук. Икки көҥүл тустуу маастардарын киирсиитин көрүөххэйин. Эдуард Григорьев бэһэ кыһыылаахтык Александр Неустроевка абырыттарбыта. Икки ахсаанынан бүгүн хайаатар даҕаны хас биирдии хапсыһыытын кыайардыы кэлбит буолуохтаах оҥостон. Сүүрбэ күн хаалла. Дара Петр Парников холбонуох курдук буолар. Уон күндэ хаалла. Тэбэн көрөр. Тоһох. Үс сөкүндэ хаалла, 2, 1 уонна 2 нал ахсаанынан кыайыыны иһитиһэн Эдуард Григорьев салгыы киирсиилэргэ сэттэ сэргиргэ таҕыста. Дьэ кыһыл муннуктан Агату устудьуона Баатыр Потапов Сунтаартан төрүттээх уонна түндү утары күөх муннуктан билиҥҥи туругунан Саха сиригэр саамай эдэр спорт маастара Айсен Паскачин. Былырыыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана 75 киилэҕэ дылы, оннуттан быйылгы түһүлгэҕэ алтыс эргииргэ дылы утарылаһааччыларын барытын эрэллээхтик кыайталыы сылдьар. Икки мүнүүтэ хаалла, биир нал ахсаанынан Баатыр Потапов хапсыһыыны кыайан иһэр. Олорон Айсен Поскачиҥҥа бириэмэтэ баһаам. Кыайыы иһин хамнаныыларын оҥороругар мүнүүтэ биэһин бэс секунда хаалла. Дьэ, тахтааһын буолла. Утары тахтаата. Уонна билигин түһүлгэ ортотугар соһон киллэрэн хайдах курдук ырааскайын этиспитин көрдүбүт. Уонна Хапсыыны кыайда түһүлгэ. Эрада, 95 кило кытаанах киси буолан эрэр Николай Николаев кыһыл муннук күөх муннуктан Дьулустан Калачев. Буолаттар Буужугурас турнирыгар финалга көрсүһүүлэригэр Николай Николаев баһыйа туппута. Оттон былырыыҥҥы ахсынньы ыйга Дьулус Калачев Саха аренаҕа кыайыыны түспүтэ. Онон дьэ буолаттар киирсиилэрэ биир-бииргэ ахсаан. Үс көрсүһүүлэрэ хайдах буоларын эһиги Айран YouTube каналыгар көрөҕүт. Тоҕом 5 киилэҕэ төрдө буолан хаала сылдьаллар. Николай Николаев, Дьолус Калачев, Айсен Келебеев, Ариан Гоголев. Дээрэ Дьолустан Калачев үлэлээн эрэр. Ньукулай көмүскэнэр. Дьэр атахтааһын буолла. Оо, уонна Ньукулай Ньукулаев ырас кыайыны итиһэн бөлөҕөр 95 киилэҕэ маҥнайгы миэстэни хорунна. Бүлүү улууһа Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Дьэрэ, кыһыл муннуктан Эҥсиэли хочотуттан Ариан Гоголев кинини утары Таатта чиэһин көмүскүүр Сунтаартан тардыылаах Айсен Килибиэйэп. Айсен Килибиэйэп бу хапсыһыыга кыайыыны ситистэҕинэ, бөлөҕөр иккис миэстэни хорунан боруонса медаль хаһаайынынан таххыаҕа. Онтон Ариан Гоголев кыайар түгэнигэр Ариан Гоголев бөлөҕөр иккис миэстэни ылыаҕа. Оо, Айсен Килибиэйэп! Көрөн кэбиһиҥ, республика 2022 сыллаах 75 киилэҕэ Аар Дархана билигин 95 киилэҕэ быйылгы түһүлгэ боруонса медалин кэтэр чиэскэ тигистэ. Бронзовый призер 95 килограмм Айсен Келебеев, Таттинский улус. Эҕэрдэ. Хаһыда киисилэр аастылар бэһэ күн кэнниттэн. 95 килэ үрэхтэнии буолла. Уопсайа хас киһини оҥордугунуй? Бес. Абсолюка кисанна. Ай, красавчик. Дьэ ол кэмҥэ кыһыл муннуктан Марк Барашков, күөх муннуктан Иван Ким. Бу уолаттар кыайбыттара финалга тахсыаҕа кыайтарбыт боруонса медалланыаҕа. Мүнүүтэ биэһин сөкүндэ хаалыытыгар хапсыһыыны Марк Барашков Нам улууһун бөҕөһө кыайан иһэр. Иван Ким быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын иккис миэстэлээҕэ Чурапчыттан норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара кыайтаран иһэр хапсыһыыга. Аҕыс киилэҕэ ОБЖ өттүттэн финалга Мэҥэ Хаҥаластан былырыыҥҥы түһүлгэ кыайыылааҕа Петр Барашков таххан олорор. Уонна бу хапсыһыыны олус болҕомтолоохтук кэтээн табло кэннигэр көрөн турар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Дьэ икки спорт маастардарын киирситигэр кыһыл муннуктан киирсэр Марк Барашков хапсыһыыны кыайан иһэр. Марк Барашков нэдиэлэ анараа өттүгэр Үөһээ Бүлүүгэ хапсаҕай уйатыгар Буучугурас буойун бөҕөс бирииһигэр үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыта. Прокопий Петров Федор Данилов кэннилэриттэн. Онон кэлиҥҥи кэм бэтэрээннэр кэккэлэригэр биир бастыҥ стабильнай хапсаҕайдьыта Марк Барашков хапсыһыыны кыайан иһэр. Онтон быйыл эрэ бэтэрээннэргэ тахсыбыт Уйбаан Киим хапсыһыыны кыайан иһэр, кыайтаран иһэр. Сүүрбэ күндэ хаалла. Российскай Федерация физика культураҕа спорка туйгуна Кэбээйи улууһа. 15 секунда хаалла. Дьара илии баайан тэбэн көрөр. Олох кытаанах тоҕута хайыта түһүү буолан эрэр. 10 секунда хаалла. Бырахсыы буолара буолуо билигин. Марк Барашков таххыбата бириэмэни тулуйда уонна биир наал ахсаанынан кыайыны иһитиһэн Марк Барашков финалга таҕыста. Онон былырыыҥҥы бу түһүлгэ финала хатыланар буоллаҕа уһун килэлээх бэтэрээннэргэ. Онтон Уйбаан Ким Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс мэдээлигэр быйылгы куттал суох буолуута хааччыйар түһүлгэ боруонса мэдээлин эбиниэҕэ. Бэрэ түһүлгэҕэ Пантелеймон Николаев кыһыл муннук, күөх муннуктан Егор Находкин. Дьэ буолаттар нэдиэлэ аннараа өттүгэр Буучугурас буойун бөҕөс түһүлгэтигэр финалга тахсар иһин көрсүһүүлэригэр Пантелеймон Николаев биир-биир ахсаанынан баалынан кыайыны түспүтэ. Онтон да нэдиэлэ буолан бараннар эмиэ көрсө түстүлэр түһүлгэ ортотугар. Кыһыл муннуктан тустар Пантелеймон Николаев былырыыҥҥы бу түһүлгэ 65 киилэҕэ 107 бөҕөстөн кыайыылааҕа. Онтон Егор Находкин бырааттыын аҕабыһыннар бириистэрин икки төгүллээх кыайыылааҕа, икки төгүллээх призера, республика даттарга кыайыылааҕа. Билигин хайдах хамнаныыны оҥорон кыайыы ситиһиэн баҕарарын көрүөххэйин. Иккиэн даҕаны дьэ тэбис тэҥ уолаттар хайалара бу түһүлгэ кыайыылаах таххарын хапсыһыы түмүгэр көрдөрүөҕэ. Пантелеймон утарылаһааччыларын барытын кыайа сылдьар. Онтон Егор Находкин бээһэ күн түмүгэр Олимпий Васильевка абырыйтарбыта. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир нол. Дээрэ! Хамнаныы буолан көрөр. Хамнаныы буолан көрдө. Олорон тиһэҕэр дылы тиэрдибэттэ. Егор Находкин илии баайан сылдьар. Пантелеймон Николаев көмүскэнэр. Оо, хайда! Егор Находкин! Олох дьоһун кыайыны иһитистэ. Уонна Пантелеймон Николаевка биэс кыайыы кэнниттэн бастакы кыайтарыытын соруйтарда. Вован. Хаһы булан хааллыы Вован? Түөрт буолан хааллыбыт. Билин да биллибэт да ким таххар? Аммосов сен ол курсы тутуох. Кайтарыта. Тутуох. Кинер тутуох. Оны би үһүн кутурлаппыт. Да, кытаат. Билин кимни кирааны? Билигин ол Аммосовтун кирем. Аа, кытаат. Дээрэ кыһыл муннуктан Владимир Федоров, Ньурба Маалыкайа уонна кинини утары Амматтан Сэмэн Аммосов. Дэ бу улаханы элбэҕи быһаарар киси Владимир Федоров Александр Халыевка хотторуулаах. Оттон Сэмэн Аммосов Александр Халыевы бу эргииринньинэ кыайбыта. Бу ОБЖ бөлөҕө Ох, да Владимир Федоров ырастык кыайда уонна манна дьэ очко аахсытыгар ким бөлөҕөр бастакы иккис үһүс миэстэни ыларын быһаарсар буоллулар. Владимир Федоров кыайыыны итистэ. Эҕэрдэ үс буолбуккуна. Үс болдум мылахты. Аа, стабильный. Биирдии кайтарыылаах хаалбыккыт бары. Онно эн үһүс буолбуккун ааска финаллаата. Абсолютка киисээн? Оттон многоборья киисэҕин да республика? Мен бүтэһик отборга киисим киирдэрэ. Бүтэһик отборга? Бүтэһик Сөп бэлэмнээх надо. Онно хайдах киисилэр астылар бэһэ бүгүн? Бэһэ бүгүн. Туох Бу турнирга хаһыс медалым бу? Бэһис иим бу. Бес турниртан төрдүс медалым бу дии. Та, тат ситиһини. Дьэрэ, манна кытаанах хапсыһыы буолан эрэр кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх Аар Дархана Ларион Андреев уонна күөх муннуктан билиҥҥи туругунан Саха сиригэр саамай эдэр спорт маастара 18 сааһыгар республика чемпиона буолбут Айсен Паскачин. Бу уолаттар ахсыс эргииргэ биир да кыайтарыыта суох таҕыстылар. Онон дьэ биир кыайтарбыттара бу күрэххэ бастакы кыайтарыыта буолуоҕа, оннуттан кытаанах хапсыһыы буолара күүтүллэр. Дьэрэ. Дьэрэ, уолаттар кэтэһэн-манаһан тураллар. Айсен атахтатан да баран үчүгэй тустар, онно бүтэһик сөкүндэлэргэ күүскэ дьонун хамсатан кыайыы хамнаныыларын оҥорооччу. Мүнүүтэ төрдөн тоҕус сөкүндэ хаалла. Хаҥалас хапсаҕайыгар Ларион Андреев ыйааһыныгар миэстэ иһэр киирбэккэ гынан баран Аар Дархаҥҥа финалга тахсыыга Сангади Ульжитуевка абырыттаран үһүс миэстэҕэ тахтыбыта. Онно үһүс миэстэ 5 тыһыынча харчытынан наҕараадаламмыта. Ок, дьара, сиэн паскачыйан тахха көрдөрөн көрөр. Тохто хамнаны таххыбата. Мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. 15 секунда хаалла. Дьара кытаанах хапсыһыыбытыгар Айсен хамнаныыларын оҥортолоон эрэр. Ларион көмүскэнэр. Ок, дара тахтаамала! Ларион Андреев! Онон эдэркээн бөҕөс Айсен Паскачин аҕыс кыайыылаах, биир кыайтарыылаах тохсус эргиргэ аһылгыы таххар Ларион Андреев тохсус кыайыытын сурунар. Уже бэһис төгүлбүтүн бу, бу турниры ыытабыт. Быйыл буоллаҕына турнирбыт аата Гран-при диэннээх. Сылтан сыл уровеньмыт уонна кыттыылаахчылара бу манна да кыттыы ылааччылара өлбөөн иһэр. Үчүгэй диэн бу бу, бу турнирдар кэннилэриттэн уже кыайбыт кыайбыт уолаттар бэйэлэригэр баалларын эбэн мастер норматын уже ылыахтарын сөп. Махтал тыл тылларбын этиэм этэ бэйэбит ити министерство үлэһиттэригэр, Минспорт үлэһиттэригэр, спонсордарга бу улахан бу маннык киэҥ ырдык турниры ыытаммыт улахан махтал. Оттон күрэхтэһиибит этэҥҥэ бара турар. Оттон тэрийээччи буолан туран бэйэбит үлэбитин сыаналыыр оттон устук оҕус буолуо кыттааччылар уонна көрөөччүлэр сыана биэрэр буоллахтара дии. Оннотон быйылгы күрэх призовой фондатын туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Быйыл биллэрин курдук турнирбыт Гран-при таһымыгар таһаардыбыт. Онно улаанатын федерация ирдэбилинэн призовой фонда мөлүйүөнтэн элбэх буолуохтаах диэн. Биһиэнэ быйыл мөлүйүөн 190 тыһыынча холкуой буолар. Аар Дарханнарга 75 килэҕэ дылы 100 тыһыынча, 75-тэн үөһэ килэҕэ эмиэ 100 тыһыынча уонна бастакы миэстэҕэ тут тыһыынча, иккис миэстэҕэ сүүрбэ тыһыынча, онтон икки икки бөлөҕүнэн тустарбыт быһыытынан икки үс миэстэлээх баар буолар. Олорго уон биэстии тыһыынча диэн. Ону таһынан бастыҥ быраҕыы кыайыыга дьулуур иһин диэн эмиэ анал бириистэр бааллар. Уонна спонсордарбытыттан айар кинигэ кыһата кинигэлэри биэрэр сылын ахсын кинигэлэр бааллар. Уонна быйыл чемпионнарга биһи көмүс баһаарынай үгэтин биэрэбит. Ол быйылгы турнирбыттан фишката диэххэ да, эттэххэ, көмүс маннык баһаарынай үгэтин бэртэлиэхпит. Онтон эмиэ үчүгэй. Онтон өйдөбүнньүк, онтон чорооннор кубоктар бааллар. Оннук отон биһи бу турнирбытын бюджеттен үбүлээһинэ суох. Бэһис төгүлүн бюджеттен хаччылбакка ыытабыт. Барытын спонсордар хаччыларынан уонна бу биһи тэрилтэлэрбит профсоюз хаччытынан буолар. Сүрүн спонсорбыт Сангарский угольный разрез буолар. Онон сылын ахсын көмөлөһөр тэрилтэлэрдээхпит. Холобура бу полярные линии буоллун, Сахатранснефтегаз, быйыл Алмаза Навара көмөлөстө, Якутоптор, чэнник элбэх көмөлөһөр тэрилтэлэрбит бааллар. Онон кинилэр биһигини сылын ахсын өйүүр буоланнар оттон бу турнирбытын ыытар турдахпыт дии. Ол иһин оттон түгэнинэн туһанан биһи кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Онон кэлэр да сылларга эмиэ көмө буолаллара буоллар турнирбытын ыыта туруо диэбит буоллаа дии. Оннуттан бу быйылгы турнир Дьэрэ түһүлгэҕэ финаллар иннинэ түмүктүүр хапсыһыы хаҕаланна. Кыһыл муннуктан Ларион Андреев Россия хагайдын спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх Аар Дархана уонна кинини утары республика 75 киилэҕэ эдэрдэргэ 23 сыллаах кыайыылааҕа Амма ааттааҕа Александр Гермогенов. Уолаттар үс буолан хаала сылдьаллар. Айсен Паскачин сынньанан олорор. Айсен Паскачин Александр Гермогеновы кыайбыта, Ларион Андреевка хабырыйтарбыта. Ол эрэн дьэ билигин бу хапсыһыы барытын быһаарыаҕа. Ларион Андреев кыайар түгэнигэр бөлөҕөр бастыаҕа. Онтон Александр Андреев кыайар түгэнигэр дьэ очко ааҕыыта буолуоҕа. Бастакы баалы Ларион Андреев хорунна. Үс мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ларион Андреев, Александр Гермогенов Хаҥалас уонна Амма бөҕөстөрө. Александр Гермогенов манна баарын суоҕун барытын көрдөрүөн наада, тоҕо диэтэр кини кыайтарар түгэнигэр мэдээл иһин киирсиитин тохтотор. Ох, дьарытахтаан көрөр. Хардары таары кыайсыыга сирэй көрсүүнү көрбөттөр үс киһиэхэ очко ааҕаннар ким хаста кыайбытын, ыраастык кыайбытын, баалынан кыайбытын барытын учуоттууллар. Онон дьэ манна хайаатар даҕаны Александр Гермогенов мэдээл иһин киирсиэн баҕарар буолла Ларион Андреевы суулларан эрэ кыайдаҕына киниэхэ түгэн үөскүөҕэ. Ол эрэн Ларион Андреев диэн хапсаҕай түһүлгэтин улахан маастара буолар. Ларион Аммаҕа ыытыллан ааспыт Норд Лига диэн ММА-ҕа киирсиитигэр олус чаҕылхайдык бэлэмнээҕин көрдөрбүтэ. Утарылаһааччытын кыайан ММА көрүҥэр аныгылыы эттэххэ рекордын тупсаран биэрбитэ, биир кыайыыны эбиммитэ. Дээрэ атахтааһын буолла. Дена Ларион Андреев ити атахтааһыҥҥа бэлэм буолан биэрэн куотан биэрдэ. Бэһин сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсаан 1-0 Ларион Андреев кыайан иһэр хапсыһыыны. Бу хапсыһыы кэнниттэн финалларбыт барыта биллэллэр. Сүрбэ тоҕус сөкүндэ хаалан турар. Ахсаан 1-0 Дьар Александр Гермогенов үлэлиир. Сүрбэ күндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ларион көмүскэнэр. Дьара манна хайдах буолары? Ларион Андреевка куотума дьэ хэрэтии бэриллэр. 10 секунда хаалла. 5, 4, 3, 2, 1. Уонна 1 нал ахсааннаан Ларион Андреев хапсыһыны кыайда. Уонна бөлөҕөр бастаан 75 килэҕэ Иван Семеновы кытта кыһыл көмүс медали быдьайыга. Онтон Айсен Паскачин боронса медали, боронса медали кэтиэҕэ. Финал саҕаланара биир эрэ хапсыһыы хаалла. Ол кэмҥэ манна баннер кэннигэр Константин Буласов, Александр Румин үлэлии дьал финалистар. Хаҥалас Хахайа Ылдьаатым эпэ. Иван Семенов, Александр Птицын. О, када! Алиса Птицын не көрө көтөн таққыбатаар афы буолуохтаах да? Дьэ ол кэмҥэ финалларбыт саҕаланнылар. 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Кыһыл муннуктан Ылдьаа Тимэбиэп Кыһыл муннук Хаҥалас баһаарына сулууспата үлэһитэ уонна Күөх муннукта республика икки төгүллээх чемпиона Үөһээ Бүлүүттэн Владимир Степанов. Бу уолаттарта бэйэ-бэйэлэрин истэригэр киирсиигэ. 3-2 ахсаанынан биир кыайыы чорбохтоох Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта Владимир Степанов иһэр. Былырыыҥҥы түһүлгэ бу уолаттар эмиэ финалга көрсөн тураллар. Ол онно Ылдьаа Тимофеев чөмпүйүөн, Владимир Степанов үрүҥ көмүс медаль хаһаайына буолбуттара. Онтон быйылгы түһүлгэҕэ ким бастыҥ буоларын көрүөхпүт. Бастакы баалы Владимир Степанов сурунна. 2 мүнүүтэ 20 күндэ хаалан туруутугар. Хаҥалас хапсаҕайыгар Ылдьаа Тимофеев Владимир Степановы баһыйа туппута. Оо! Ылдьаа Тимофеев! Бу да ыһырыыга кыайыыны ситиһэн уопсай ахсааннарын үс үскэ оҥордо уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун түһүлгэтин икки төгүллээх кыайыылааҕынан таҕыста Хаҥалас Хахайа Ылдьаа Тимофеев. Дьэрэ түһүлгэҕэ 70 киилэлээх бэтэрээннэр көҥүл тустууга биэрэн улахан маастардара Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга маастардара тахханнар түһүлгэни үллэстэллэр. Министерство бөлөҕүн өттүттэн Росгвардия сотруднига Николай Олесов таҕыста Уус Алдан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ уонна кинини утары күөх муннуктан гражданскайдар бөлөхтөрүттэн тахсыбыт Александр Птицын. Александр Птицын көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара. Оннуттан бээһэ бөлөҕөр биир кыайтарыылаах финалга таххан сылдьар. Онтон Николай Олесов бөлөҕөр эмиэ биир кыайтарыылаах финалга таххан киирсэ сылдьаллар. Бастакы баалы Николай Олесов сурунна. Мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. Дара бырахсыы буолар буолла уонна ыраас кыайыыны иһитистэ уонна кыайыылааҕынан таҕыста Александр Петицын Мэҥэ Хаҥалас. Табали манна хатылааһыны көрөр буоллулар. Кубик кытан түстэ. Дэ уонна хатылааһыны көрөн бара илиитинэн эрдэ тайаммытынан ыраас кыайан эһитиһэр Мэҕаластан норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара Александр Птицын. Онтон Николай Олесов үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Дьэрэ, кыһыл муннуктан Петр Барашков, күөх муннуктан Марк Барашков. Аҕа килэлээх ытыктабыллаах ветераннар бу бөҕөстөр былырыын бу түһүлгэҕэ 80 килэҕэ эмиэ финалга көрсөн турардаахтар. Ол онно Петр Барашков 1-0 ахсаанынан баһыйа туппута. Оттон билиҥҥи түһүлгэ хайдах көрдөрөрүн көрүөххэйин. Уолаттар быйылгы түһүлгэҕэ сулларсан кыайсаллар дуу, баалынан баһаарсаллар дуу, ол баһаарыллара 30 сөкүндэ хаалла. Сүүрбэ сөкүндэ хаалла. Дээрэ Петр Барашка батахтыыр уонна иккис сылы субуруччу аҕа килэ кыайыылааҕынан таҕыста Мэҕэлэс баһаарынай сулууспата үлэһитэ Петр Барашка. Оттон Марк Барашка иккис сылын субуруччу үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаланар. Дьээрэ, түһүлгэ тоҕуон килэлээх толуу ветераннар. Кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара, Кубок алта төгүллээх кыайыылааҕа, хапсаҕайга Азия континенын кыайыылааҕа Үөһээ Бүлүү дьоһун хапсаҕайдьыта Федор Данилов уонна күөх муннуктан республика 2021 сыллаах кыайыылааҕа, 2021 сыллаах Горнайга ыытыллыбыт Манчаары спартакиадатын боруонса медалын хаһаайына Таатта талыы бэтэрээнэ Христофор Христофоров. Тоҕуон киилэлээх бэтэрээннэргэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Бу ыйааһыҥҥа боруонса медали Оо, дара тахтааһын буолла. Бу ыйааһыҥҥа боруонса медали Министерство бөлөҕөр Егор Рожин ылла, онтон гражданскайдар өттүлэригэр Былатыан Саабынап боруонса медали кэтиэхтэрэ. Бастакы баалы Христофор Христофоров сурунна. Федор Данилов атахтаан көрөр. Бу уолаттар Хаҥалас хапсаҕайыгар боруонса медаль былдьаһыытыгар көрсөн турардаахтар. Атахтааһын буолла. Уонна ыраас кыайыыны ситистэ. Уонна чемпион үрдүк аатын ылла Таатта талыы бэтэрээнэ Саха сирин спордун маастара республика 2021 сыллаах кыайыылааҕа Христофор Христофоров. Онтон Федор Данилов Үөһээ Бүлүүгэ үрүҥ көмүс медали илдьэ барыаҕа. Дара тоҕуон киилэни аһарыктыыр бэтэрээннэргэ өр сылларга эрбии тииһин курдук хардары-таары кыайсар уолаттар тахан киирсэн эрэллэр. Саха аатырбыт хапсаадьыттара кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуна, Ньурба баһаарынай службатын үлэһитэ Василий Афанасьев уонна кинини утары саха хапсаҕайын бочуоттаах маастара Эҥсиэли хочотун күүстээх бухатыыра боотура Александр Румин. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Эрэ тутуһуу буолла. Мантан бырахсыы буолар дуу? Хайдах хамнаныы таххарын көрүөххэйин. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Александр Румин биир наал ахсаанынан хапсыһыыны баһыйан иһэр. Дьэ хапсыы салҕанан барар. 10 секунда хаалла. Ахсаан 1-0 Александр Ромин хапсыһыыны баһыйан иһэр. Уонна биир наал ахсаанынан кыайан иһитиһэн саха хапсаҕайын бочуоттаах маастара Александр Румин быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕа. Оттон Ньурба баһаарынай службатын үлэһитэ Баһылай Афанасьев үрүҥ көмүс мэдээллэннэ. Кыһыл көмүс медали былдьаһыы 57 киилэҕэ эр дьоннор. Бүлүүттэн, Бүлүүттэн төрүттээх Саха эрэ спордун маастара Степан Александров кыһыл муннук, Росгвардия сотруднига уонна кинини утары эдэркээн бөҕөс Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү. Бу ыйааһыҥҥа Егор Находкин Үөһээ Дьааҥы Уонна Ростислав Степанов авиалесохрана үлэһитэ үһүс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыстылар. Мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. Дэрэ тутуһуу буолла. Мантан туора хамнаһан таххара буолуо диэн эрэйин көрөбүт. Олимпий Васильев Эдэр бөҕөс кыайыы иһин хамнаныылары хаҕылыан наада мүнүүтэ эрэ хаалла. Дьэ билигин түргэн хамнааһыннар барыахтара. 57 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Ох дьэ тэбэн көрөр Олимпий Васильев. Олимпий Васильев кубок 23 сыллаах кыайыылааҕа. Дьээрэ! Уонна раз кыайыыны этэн 57 килэлээх бөҕөстөргө кыайыылааҕынан таҕыста республика эдэрдэргэ чемпиона Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү. Оттон маастар Степан Александров үрүҥ көмүс медалланна. Нэ күндү көрөөччүлэр, то манна олус түргэн кыайыы буолла. Биһи манна то техническай туох оҥорортахпытына диэххэ дии техническай проблема да кыбытыгар батарея бүтүүтүгэр уларыттарбытыгар Кирилл Павлов Сунтаар спордун маастара таххан Чурапчы бөҕөһүн Юрий Диодоров олус түргэнник кыайда оннуттан кыайылааҕынан таҕыста Юрий Диодоров иккис ононтон халкыы хапсыыларбытын көрөн иһиэххэйин ити курдук иһитинэри Дара 75 килоҕа кыһыл көмүс медали былдьаһыы саҕаланна Кыһыл муннуктан Уйба Хэмэнэп, күөх муннуктан Ларион Андреев. Иккиэн Хаҥалас хапсаҕайын Гран-при турнирын аар дарханнара буола сылдьыбыт бөҕөстөр. Министерство бирииһин икки төгүллээх кыайыылааҕа Аар Дархана Уйба Хэмэнэп кыһыл муннук Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх билигин Дьокуускай куорат төрдүс нүөмэрдээх баһаарынай чааһын үлэһитэ. Онон дьэ кини министерство бөлөҕүттэн таҕыста. Онтон Ларион Андреев тоҕус дьоһун кыайыыны ситиһэн гражданскайдар бөлөхтөртөн эрэллээхтик финалга таххан кыһыл көмүс медали былдьаһыылара. Бу ыйааһыҥҥа үс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыстылар Кэбээйиттэн Мукучу эдэр маастара Айсен Паскачин уонна саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Үөһээ Бүлүүттэн Тимур Николаев Хаҥалас хапсаҕайын 24 сыллаах түһүлгэтин Аар Дархана. Бастакы баалы Ойбаа Хэмэнэ пурунна ахсаан 1-0 2 мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Мүнүүтэ 15 секунда хаалан туруутугар ахсааҥҥа уларыйыы тахсыбат. Дьэ да, Ларион Андреев 9 киирсиитин тухары бастакы баалы бэйэтэ ылбыта буоллаҕына бу киирсиигэ Уйбаа Хэмэнэ булла. Онно дьэ билигин Ларион үлэлиирин көрүөхпүт. Мүнүүтэ эрэ хаалла. Кыайыылаах 30 тыһыынча, иккис буолбут 20 тыһыынча хаччанан наҕараадаланаллар. Үһүс буолбуттар 15 тыһыынчанан наҕараадаланаллар. Төрдөн 5 секунда хаалла. Уолаттар аар дархан аатын быдьаһыга эмиэ номнуо хоруйтара сылдьаллар. Дээрэ 30 секунда хаалыытыгар О! Ларион Андреев! Хайдах курдук умса таттан түһэрэн ыраас кыайыны диэн чемпион үрдүк аатын ылла. Уонна уолаттар туран кэлэннэр күлүстүлэр, бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэстилэр. Ларион Андреев кыайыылаах, Уйбаан Хэмилэп үрүҥ көмүс призер. Үрүҥ көмүс медалин Татьяна. 95 килэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Росгвардия сотруднига Александр Халыев таатта уонна күөх муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Ньукулай Ньукулаев. Икки ааттаах уоллаах хапсаҕайдьыттар 95 килэҕэ финалларын көрүөххэйин. Александр Халыев министерство бөлөҕүттэн таҕыста, онтон Ньукулай Ньукулаев гражданскайдар бөлөхтөрүттэн нааҕын булбатаҕа. Онно билигин быйылгы түһүлгэ Кыһыл көмүс медалин быччаһыы 95 киилэҕэ. Александр Халыев нэдиэлэ анараа өттүгэр Тыындаҕа баран ковер Бама диэн көҥүл тустууга маастарскай турнир кыайыылааҕа буолан Россия көҥүл тустууга спордун маастарын толорон кэллэ. Онтон Ньукулай Ньукулаев нэдиэлэ анараа өттүгэр Үөһээ Бүлүүгэ хапсаҕай уйатыгар Буойун бөҕөс Буучугура 115 сылыгар анаммыт түһүлгэ 95 килэ кыайыылааҕа. Ону таһынан Ньукулай Ньукулаев 2023 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта. Онон дьэ икки ааттаах уоллаах бөҕөстөр кыһыл көмүс медали былдьаһыылара. Ох, иккис баалы хорунна Александр Халыев. Мүнүүтэ 38 сөкүндэ хаалла. Бу ыйааһыҥҥа боруонса медаллары Владимир Федоров Ньурба уонна Айсен Келебеев Таатта ыллылар. Төрдө күндэ хаалла. Александр Халыев көмүскэнэр. Николай Николаев үлэлиир. 30 секунда хаалла. Дәкке күүстээх уолаттар киирсиилэрэ. Ок, да Николай атахтаан көрөр. Сүрбэ күндэ хаалла. Уон күндэ хаалла. 5 секунда хаалла ахсаан 2-0. Николай Николаев эккирэтэн көрөр, Александр Халыев 2-0 кыайы ахсаанынан кыайыны итиһэн министерство билиһин кыайыылааҕынан таҕыста. Ахсаан 2-0 кыайыылаах Александр Халыев, үрүҥ көмүс призер Николай Николаев. Уонна уолаттар Аар Дархаҥҥа бэлэмнэнэ бардылар. Дьэрэ ыарахан ыйааһыннаахтарга кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Степан Тобонов кыһыл муннук Ньурбатааҕы авиалес охрана үлэһитэ уонна кинини утары Манчаары оонньууларын 21 сыллаах Аар Дархана Хаҥалас хапсаҕайын призера Данил Иванов. Бу ыйааһыҥҥа боруонса медали Хэмэн Аммосов Чурапчы, Балтан Сыжипов Бурятия ыллылар. Данил Иванов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера Ыстапаан Тобонов Буучугурас Быыбар Бакалыырап Владимир Ефремов бирииһин кыайыылааҕа уонна призера маастар буоларга республика түһүлгэтин эрэ медалэ тиийбэт Степан Тобонов кыһыл муннук. Дээрэ Данил Иванов атахтаан көрөр. Уонна бастакы баалы Данил Иванов сурунна ахсаан 1-0. 5 секунда хаалла. Дэ билигин Степан Тобонов кыайыы иһин хамнаныыларын оҥортолуон наада. Онтон Манчаары оонньууларын Аар Дархана Данил Иванов хапсыһыны биир наал ахсаанынан кыайан иһэр. Данил бэһэ ыйааһыныгар Эдуард Максимовы, Балдан Сажиповы олох үчүгэй киирсиилэргэ кыайталаабыта. Оннуттан билигин финалга таххан кыал көмүһү былдьаһыдьар. Оок дьэ атахтааһын буолла. Уонна ыраас кыайын иһитээн быйылгы нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолууту хааччыйа министерство бирииһин кыайыылааҕынан таҕыста Хаҥаластан Даниил Иванов, онтон Степан Тобонов авиалесохрана сотруднига иккис бочуоттаах миэстэни ылары ситистэ. Күндү көрөөччүлэр, таһытыы-хотуу финалларбыт түмүктэннилэр. Ол эрэн техника үлэтигэр араас моһоллор таххаллар. Оны бырастыы көрдөһүөхпүн баҕарабын. 6-15 киилэ финалын уонна 15 киилэ финалын хомойуох иһин устубакка хааллыбыт. Уоттар киирэннэр хубуруччу түргэн-түргэнник кыайталаан мистилэр. Онон Хөпкө өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүн, 65 киилээх кыайыылааҕынан Сунтаартан Кирилл Павлов таҕыста, иккис миэстэҕэ Юрий Диодоров Чурапчы, онтон 85 киилээх кыайыылааҕынан Мэҥэ Хаҥаластан Республика уонна Манчаары кыайыылааҕа Константин Власов, иккис миэстэҕэ Үөһээ Дьааҥыттан Роберт Сидоров таҕыста. Онон таһалкыы билигин Аар Дархан киирсиилэрин көрөбүт. Оннотон тээһинти курдук. Кыайыгынан онотон бэһэ биюн хайдах хапсыылар аастыларый, хайдах турукка кэлбиккиний? Бу күрэхтэһии жестко тыҥааһыннаах хаамай ыарахан күрэхтэһиим диэххэ хайдахты ваш уонча схватканы оҥордум онно барыта хаамай күүстээхтэр уолаттар бааллар этэ өлүөн каждый киистин барыта жестко заруба этэ Онотон Ларион эйигин үгүс хапсаҕайы хаҥааран көрөөччүлэр Аар Дархаҥҥа кэтэспит буолуохтаахтар. Онотон Аар Дархан түһүлгэтигэр тоҕо кыттыыны ылбатаҥный? Атах бар эчэйилэ сылдьабын өлүөн пока тохтоон эрэм диэмин цель хапсаайар бэлэмнэниэм кыратык восстановись гыныам онно эмиэ киссэрдии боевой настройдаһа сылдьабын Онно республикаҕа хеттон беска киссэҕин ба да? Хеттон беска обязательно кайыахпын наада хаан да кайаликпин республиканы өлүһүн жестко настройкалана сылдьабын Быйыл хаһаҥытаа таанала заряженная Оттон ММА күрэхтэһиилэрин кэнниттэн бэйэбин булабын, турукпар киирэбин, өлүүн жестко заряжен наадьабын на данный момент. Ото финалга Иван Семеновтын көрүстүгүт Уйбаанныын шоккутунтан өйдүүгүн да, төһөл бахта кииристигит? О, Уйбаанныын киирсии элбэх бо, волнай бо. А так уончата кииристэхпит уже хаста точно өйдөһөбүн хас буолар. Уонна кыайыгын кимиэхэ аныахха маараан? Кыайыыбын хахам хирин дьонугар болельщиктар бар, хейтердар бар. Бары киси ата киси, ана куһаҕан ханаала хайабаппын, хатырбынан киси атыыбын диэн этэбин. Оннотон Өссө биир ыйытык үөскээн таҕыста. Бу баһаарынай сүгэнэн тугу гынаҕын диэн. Баһаарынай сүгэ коллекциялар бар бары батыйалаахпын, батастардаахпын, онтугар коллекциялар бар урталаан ийэм. Өссө да күлэҕэрдэ оннуттан инникиэр ситиилэри. Улахан махтал. Көмүс сүгэлээх начальник караула. Хата сүгэн бөкө. Аҕарда кыйыгына. Аа, махтал. Хата киисилер аастылары. Бэһэ биир киис, икки кииси оҥорбутун дии. Бэһэ икки кииси оҥорбутун мунна свободнайдаабытым. Мунна бүгүн биир кииси финалга киирстим. Ото Марк Барашковтыын хас да көрсүүгүт була. Былырыын финалга эмиэ көрсүүгүт. Онтон аахпыт буоллаххытына бэйэ-бэйэҕитин кытта киирсиигит шокко хас-хасканы. Ой, ким билэр? Ааҕан көрбөтөм. Өбөх өбөх айахха диэбит буолар. Онон быйылгы тэрээһини бу түһүлгэ гран-при турнирын туох дии санаатыҥ хайдаҕый? Быйылгы күрэхтэһиитэн тэрээһинэ оһуобай дии. Гынан баран туох үлэ үлэ күнүгэр финаллар буолбута дьикти оҕус буолла. Ата гына күрэхтэһии таһыма үрдүк боо. Түһүлгэм тан бүгүн эмиэ ики тосхойдо икки сылын махтал барыгытыгар. Күрэхтэһии тэҥҥэ аһа турар. Билигин бу уже кайылаахтар биллэннэр уже наҕараадалааһын буола турар. Билигин оттон бу аяк мүйтэннэн би аан дарханна бутун баарыкпыт. Оннуттан кимнээх дьэ буолара билигин кэбиэр көрдөрүөҕэ. Ити курдук дьэ. Сэп оннуттан бу бу күрэхтэһиини сыдатааччы бу күрэхтэһиини киэн эйгэҕэ таһаара үлэни ыыта сылдьар Симак Терентьев үлэтин хайдах сыаналаатым диэн дии саныыгын? Оттон блок уһуллан таккаран аашүй бу холуура биһиги ыраах ытар дьоннор буот оното өйдүү ханнык сылдьарга даҕаны бұны хасаайы көрө бүтүөр эмиэ үчүгэй буллаайы. Оното бу айрын блок командаға барга махтабытын титэбит. Ити курдук. 2024 сыллаах Нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ 75 киилэҕэ дылы Аар Дархан аатын былдьаһыы саҕаланна. Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайын 24 сыллаах Аар Дархана Үөһээ Бүлүүттэн спорт маастара Тимур Николаев уонна күөх муннуктан Кэбээйи Мукучутуттан билиҥҥи туругунан саамай эдэр спорт маастара уонна былырыыҥҥы Министерство турнирын Аар Дархана Айсен Паскачин Өскөтүн Айсен Паскачин кыайар түгэнигэр иккис сылын субуруччун Аар Дарханаатын ылыаҕа. Уолаттар ыйааһыннарыгар иккиэн боруонса мэдээли кэттилэр. Бөлөхтөрүгэр иккис миэстэ буоланнар уонна билигин Аар Дарханаатын былдьаһыыга тахсаннар түһүлгэни үллэстэллэр. Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханаатын былдьаһыыга бу уолаттар 3-2 ахсаанынан киирсибиттэрэ. Ол онно Тимур кыайыыны иһитиһэн Сангади Ужутуевтыын финалга тахсан киирсибитэ. Айсен Паскачин Аар Дархаҥҥа төрдүс миэстэлэммитэ. Бастакы баалы Тимур Николаев хорунна. Алта мүнүүтэ хүрбэ сэттэ күндэ хаалла. Ахсаан 2-0 буолла. Тимур Николаев хапсыыга инники таҕыста. Тимур Николаев Айсен Паскачин кэлээри Тимур Николаев хапсыһыны кыайан эрдэ да тохтооһун буолла. Оо, уонна ыраас кыайыны диэн иккис сылын субуруччу Аар Дархан аатын ылан иһитистэ Айсен Паскачин. Оттон Тимур Николаев муннугуттан кубик көтөн түстэ. Дьэрэ уонна иккис сылын субуруччу Аар Дархан аатын ылан иһитистэ Кэбээйи Мукучутуттан Айсен Паскачин. Уонна тутатына пьедестал үрдүкү үктэлигэр. Дьэрэ, түһүлгэҕэ 75 килоны харыктыыр бөҕөстөргө Аар Дархан аатын былдьаһыы кыһыл муннуктан Эдуард Максимов, күөх муннуктан Балдан Сыжипов. Былырыыҥҥы Аар Дархан Эдуард Максимов быйылгы түһүлгэҕэ Аар Дархан финалыгар эмиэ таҕыста. Онтон Балдан Сыжипов ыйааһыныгар үһүс миэстэлэннэ. Уонна бээһэ барыллаан хапсыһыыларга Эдуарды кыайа туппута. Бір бал Балдаҥҥа Хапсаҕай түһүлгэлэригэр уолаттар үһүс көрсүһүүлэрэ. Онтон Эдуард. Төрдүс миэстэлэммитэ ыйааһыныгар. Балдаан Хаҥалас хапсаҕайын 2024 сыллаах түһүлгэтин Аар Дарханнаатын ылбыта. Ол кэннэ Буучугурас Буойун бөҕөс бирииһигэр Хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн ыйааһыныгар Никита Хабаров кэнтэн иккис миэстэлээх. Дээрэ эдик атахтаан көрөр. Бал, ахсаан биир-бииргэ буолла. Эдуард атахтаан биир баалы оһорунна. 5 мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Билигин даҕаны бириэмэ баһаам. Оттон уһаппакка уолбут охторон кэбиһэрэ буоллар диэн эрэл санаалаах олоробут. Ол эрээри балдаан уһуннук кииристэҕинэ сылайа быһыытыйар да ааспыкка буучугурас аардарханыгар Дьулустаан Калачев да күүскэ халаппыта кинини. Ону таһынан Буучугурас финалыгар таххыыга Никита Хабаров умса тардан кыайбыта. Ону эмиэттэн Эдуард барытын кэтээн көрбүт буолуохтаах, ол хамсаныылары төбөтүгэр илдьэ сылдьар буолуохтаах. Түгэн көһүннэрэ, ону оҥорорго бэлэм. Алдьыахха. Дьэ эрэ атахтааһын буолла. Хамсаныы буолар. Хапсыһыы сытырхайан ылар кэмиттэн кэмигэр. 5 мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсаан биир-бииргэ. Бүтэһик хамсаныыны оҥорбутунан Эдуард Максимов хапсыһыыны кыайан иһэр. Былырыын Эдуард финалга Мэҥэ Хаҥалас Тан Россия Саха сирин спордун маастарын Сафрон Сафроновы баһыйа туппута. Быйылгы түһүлгэҕэ киниэхэ Балдан Сыжипов утары турар түһүлгэҕэ. Ыалдьааччылар хаһыылара иһиллэр үөһэттэн. Нырогар сэрэн дииллэр. Төрт мүнүүтэ хаалла. Эргиэн биэриэххэ. Эдуард захваттан куотта, таххан биэрдэ. Үс мүнүүтэ төрдөн бэс секунда хаалла. Эдуард Максимов кыайан иһэр. Олорон балдаан хамсаныыларын көрдөтөлөөн эрэр. Ити хамсаныыларыгар сөп түбэһиннэрэн хамнатыахха. Үс аҕаар мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир-бииргэ. Үс мүнүүтэ уон секунда хаалла. Түһүлгэ бастыҥ судьуйата Ньургун Дьөгүөрэп балдааны тарбахтаһыма диэн эрэтэр. Өскөтүн билин тарбахтаһар түгэнигэр Эдуард Максимовка баал бэриллиэҕэ. Лера переводтааһын буолар. Атахтаттыбыт. Оо, уонна балтаан Сыжипов олох нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуута хааччыйа министиэристибэ 2024 сыллаах түһүлгэтин Аар Дарханын аатын ылла. Я вот послезавтра домой да? еду. Э, говорят, но скоро тоже турнир, но мне надо готовиться на чемпионат России по вольной борьбе. Да. Ну и вот надо ехать Судя уже. по вашим выступлениям и то, что вы всегда боретесь, вам понравился Хапсагай, да? Да, Хапсагай мне очень понравился. Ну и вообще атмосфера здесь, в Якутске, когда соревнования проходят. Я уже давно езжу сюда, на Коркинский, еще давно приезжал на чемпионате России, сколько раз боролся здесь. Здесь призером России становился первый раз, когда по вольной борьбе. Ну и всегда мне нравится организация, люди как болеют, ну, как относятся к спорту. Вообще нравится мне. Ну, на этом турнире сегодня, вчера не было э, Никиты Хабарова. Э, что, что скажешь по этому поводу? Ну, что сказать-то? Мне, в принципе, что говорить-то? Было, встретились, проиграл в Верхневилюйске. Сейчас э, Никита тоже готовится к чемпионату, и вот этот турнир он пропустил, ну, и из-за подготовки, скорее всего. Но... А что можешь сказать про Эдуарда Максимова? Эдик. Ну, вообще здесь, в Якутии, тоже э, молодые тяжеловесы, перспективные ребята работают. Вот Никита, Эдик. Все, э, хорошие ребята, я с ними потренировался. Вот сейчас после Сибирского, ой, Дальневосточного федерального округа здесь остался, с ними тренировался. Вот. И, ну, мне понравилось. В общем, здесь тоже. Ребята молодцы. У вас Когда есть еще тяжи приедете в Якутск? хорошие. А? Когда еще приедете в Якутск? Вот сейчас пока я даже не скажу, но э, будем стараться приезжать. А у нас сейчас э, пока не так развито вот это национальные виды спорта у нас э, только вот получается отдел национального вида спорта открыли относительно недавно, бюджета нету, пока вот все на разговор, ну, пока разговаривали мы, да, с министром. Министр спорта наш сказал, что будем работать, будем отправлять на соревнования. Вот, надеюсь, будем ездить на соревнования к вам тоже. Ну и нас приглашать, да? Да, конечно. Пожелания любителям вольной борьбы и национальной борьбы хапсагая. Желаю любителям красивой борьбы, бескомпромиссной. И, ну и ну, главное, здоровье. Ону Айсен, итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, иккис сылын субуруччу Аар Дархан аатын ыллын, оннотон хайдах ханаалаах тураҕыный, хайдах хапсыылар аастыларый, бээһэ бүгүн уопсайа хас хапсыыны оҥордугун? Тан бастатан туран махтал. Үөрэн бу, үөрэн көтөн. Хас хапсыы. Иһинэ да бардым. 15 хас. 15 болду Онно хаамай-хаамай ыарахан хапсыһыаттан биллэн турар Тимур Николаевы кытта онно Хаҥалас хапсаҕайыгар үс икки ахсаанынан кыайтарбытын дии. Ол кэнниттэн эйиэхэ туох ханаалар кэлбиттэрэй? Өскөтүн инникитин көрсөр буоллахпына хайдах хапсыһым диэн ханаалаах таххыбыккыный бу хапсыһыыга? Онтон баалынан тустубаппын диэн сразу билэритим. Уонна аҕыйах күндэ биир мүнүүтэ иһигэр атахтыам диэн киирбитим. Ата бастаан атахтааһынын табыллыбата онтон иккиһин кэллэ. Онтон киһим утары киирбитигэр кэлэ алла дии. Онно түбэһиннэрэн. Оннотон билигин түһүлгэн үстэ тосхойдо, ыйааһыҥҥар үһүс буоллун, өссө бастыҥ быраҕыы диэн анал аатыллын, оннотон Аар Дархан аатыллын. Иккис төгүлүн Аар Дархан ыларгар төһө долгуйуу баарытай? Финалга таккын иннинэ. Ынырык бу. Лоскай. Аһара долгуйан ибигирээн да. Тон арый спокойс болобун, хааматылаан. Арый Оннотон манна кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный? Бу дьоһун кыайыы буолар, толохон турнирга элбэх спортсментан Аар Дархан аатын мээнэ киһи хуруммат буолаа Ол кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Тон дойдубар тренербар Михаил Васильевичка, тон чугас дьоммор, балейдаабыт дьоммор. Онно инники билигин Эҥсиэли хапсаҕайа буолаар турар, онтон Роман Сапандин буолар ол турнирдарга көрөбүт да сен паскачы. Кэлэбин. Бартыгар баарга. Барбын. Да, өссө төгүл эҕэрдэ, оннуттан инники киирсиилэргэр кыайыны, хотууну баҕарабыт. Да. Да, күндү көрөөччүлэр, бу курдук икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиилэрбит түмүктэннилэр. Ыйааһыннарынан кыайыылаахтары Аар Дархан ааттарын биллибит. Оннуттан бу Нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ түһүлгэтэ үрдүк таһымнаахтык ааста. Тэрийээччилэргэ, сүүрбүт-көппүт дьоҥҥо барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна эһиэхэ көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ чэгиэн-чэбдик туругу, спорду көрүҥ, спорду спордунан дьарыктанын, чэгиэн-чэбдик буолуҥ!